Татарстан яңғасыр каналында тояуының нұқтасы тапшыру. Есенмісіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Олда яңғыраған фикерге қарашығызны темелер ұшыда жеткер аласыз. Ешілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешіме өгізіні, оқ бетарафлық нейтралитет белгісі. 2017 жылда олдау юлы білен кіші толаған ғымым женаятлерінің 68.6%-ы, демек 5557-сінің 3817-сі телефон ғам интернет шілтері оша олдан оларға тұру келі. Үлкен ештегі опа бойларына телефон оша олдау ұшырақлары хоман орта бара. Профиль әфенді, неші өліс, нәрсе білен бейлі бұл? Мұнайты келелер бетінде хоман жибәрмегіз, хоман олдан алар, нәрсе білен бейлі бұл? Мен өліп тұрам, кішінің біраз надандығы білен деп айтасын да келе. Мына бит кіші оқшаш есі келе. Нешіктір тезгіне оқшаш есі келе. Келе телефоннан сообщение келе енді. Берет, мына сен мына өзіңнің номеріңі берсең, біз сен оқша көшіреміз. Ну, біраз ойара келен. Кім көшірін сен оқша? Мына мен анында ойлаймын. Мына бұл бик ошырға қиын жинаятлар бұлар. Мына мында Қазанда тұралар, түрмеде Самарадан Yazışalar ne bilen, telefon bilen, nişik bayağında Samara'a, Tırmak'a varıp, aşırıga, Ansır'a varında. Nuh halık biraz gene uylarga gerek, biraz gene şey yaşaya gerek. Bana işkişler ministerliği bir kup, proklamasyalar, listovkalar, nertene, nuh okurga gerek. Onlara bit kişilerden, bar bitinde, kuruşlar, nişik bulgan, nişik ilgen, nuh, külkü bitinde. Malayangilekken gayığa, onu jibermeler, mına 50.001. Әбейет әйлімен жоқты, бар күршілері кіріп ал. Күршілері кіріп алалар, телефонна бітәрі бұл сирашқы бара. Қайдар 5 минуттан келер, 5 минуттан келіп, 50 мүнгіне беріп шығыр әбей, 15 минуттан малай қайтып кәрі. Әй, оғын жибәрділер, бекті жибәрген әрсінде. Қойан жибәрден мен де театрда олының қызым білән дей. Ну, біразына ойлара керен, зва, интерес бола, қойадар көршілер, біраз сияшырға бола, нендей? Әлі қойшағында бет көрші бөлмеде, үйқылап ұятқан келіште әмін нешіктір шушылайттырып, оларына, бөлім, бұл психология оқтан нешіктір ұйланылған ішімі бұл, шулайттырып ішілер, хатта ұнытылар көрші бөлмеде, үйқылап ұятында. Міне, Әлфе ханым, МММ-ларыны, көпілеген аферларын ұзған, шынды ауырлықларыны көрген, опа, бұлар нешін әліге қадар олдан алар? Я болмаса ешлер де олданама? Үлкен ештегі кішілер олар ұшан үшін. Олар үліктен үкнесегедір үмітленіп, ұшанып ешеген кішілер. Міне, машиндиклар, қырғолдарлар, олар психологлар. Олар жинил кесіп білен шул рәуішлі ұқшерішлеуші кішілер. Оларның бұд телефонға кірген звоноклары да түн ұртасында, хәм ертенге яқта бұла. Міне, түнге икілерде, хәм бишлер, олтылар тересінде әлі кіші құдан да орынып жетмеген келір. Шынанда, мені Венера дұрыс айтып кеттің, шынды ұшырақ болған еді Қазанда. Кешкі сменадан әбінің ұлы үштен қойта, әбі аны ұтыртып, ұлын ұшата, хәм өзі өк ұрын жайып ұйқлата. Ұйқларға яттып, бір ерт сағат өткеннен соң үйде телефон, шолтырай әбейін ола, әйте бір ерігі шолтырата әне, мен аварияға жырадым, мен қазір полицияда, мен ашуының қадар ақша керек. Шынанда әбейін күрші бүлмеге кіріп қорамай, үйқы бүлмесіне күршілерінен ақша жиып түн ұртасында банықа бара, банықа терминалға бара түнгі магазиндағы. Ондағы еш кішілерді әйтелер, әбей, машиникалар ұқша саласың, салма бұл вақытта, үйқ әбейін ұшанмай, бір-бір шыл еш кішілерді. Бәлкі бүгін біздің қараушы опалар, тағын ұйланырлар, оларға тағын бір қат, бәлкі сабақ болыр, бәлкі ішті бітірмен кішілерді бардыр. Әлі бар бет, оларғына түгіл, міне, көптен түгілгіне де қатын қыстаушы білен пенсионерларға 5000 сум ақша уағды айтып, 23 числа қадар берелерді пенсионный фондтан, деп, анар пенсионный фонд мұны кері қоға, хәм үстеуіне тағын екінші бір түрі, ершалы хәм оқтанышта Роспотребнадзордан болар қыстаханасына томограф ремонтына, деп, территориал директор, емеш өзі бари фамилия кіші, өзі шалтырата. Міне, оларды тұтып болмаймын ісің? Міне, не дәрежеде, неше процент міне оларды тұтылған кішілер бар? Міне, әліге олдаушылар заман білен олда бірге отлайды бейтірге бола. Социаль машинистының ұнынан ортық түрі бар. Әлігі телефон машиниклығы да ол, социаль қызметкерлер болып та келелерінде алар. Банық қызметкерлері болып та, шулай банық карталарын, сізнің банық карталарығыз үйқай шығашақ, тез арада қалиттігіз депті шолтырат алар.
мне замана блин олд бригадли, шуна кое-то интернет замана, олар шуна кузете пара хем узлерук шуша машини электрон улапшар дивейтерге кирек. Мне Гомерабы, бриоктан айтелер, олдаушилар булмаса да олдаланырга теләүчеләр булмаса дип әйтәләр. Шулай бит. Дөрес, дөрес. Монда менә әйткәннәр инде. Ялкаулык бар, наданлык бар. Кеше ялкаулана, аны тикшерергә мәгълүматны. Шалтыратып, тикшереп, ни дип булса сораулар биреп, икенче яктан могҗизага ышана торган кешеләр. Ул инде аңны, олы кеше. Яшрек шагында аны мошенниклар якында килер масия. А кортая башлагач, алар шу балачага шикелле мөгъҗизага ышана башлыйлар. Бер заман минем тиешчедә шулай итеп бер шүтләкмәде. Ул әйтә, менә мин сиңа бераздан бер бүләк бирәм. Миңа зур-зур акча бирергә тиешләр дип. Ярый әле туктаттык, андан ниндидер мошенниклар язганнар, шул хәтле акча күчерсәгез, акчагыз 100 мәртәбә күбәеп, акча кайтарабыз дип. Шуның өчен монда кеше иң беренче ялкаланмаска, могҗизага ышанмаска, наданлыгын турында уйларга, наданлык микән бу дип. Шуның өчен аны тикшереп-тикшереп карарга кирәк. Андый кешеләр бар, андый кешеләр бар. Алар балачага әйләнгән шикелле булып китә алар. Сез монда без өлкән яшьтәгеләр турында сөйлибез. Ул сез үзегез дә әлбәттә өлкән яшьтәгеләрне алдыйлар. Яшьләр дә бу әйберләргә юлыга. Безнең менә минем эш тәҗрибәмдә андый очраклар шактый булды. Менә бу машинлык турында сүз алып барган вакытта тагын икенче бер төрне исәпкә алырга кирәк. Бу теге җинаятьчеләр генә түгел, менә ишанышка кирип синең дусларың арасында. Менә безнең җиттә инде хәйран гына материал язмалар чыкты бу хакта. Данлыклы күренекле кешеләр, абруйлы кешеләр, синнән бурычка ала, моннан бурычка гына яшәп, бурыч алып йөрүчеләр бар. Менә аларны хөкем итү, хөкемгә тарту бик авыр эш. Чөнки менә мин хәзер менә шушындый тормыш име, менә кеше мине таный, мин бүген рәхәтләнеп күпмедер вакыт синнән моннан акча алып яши алам. Менә шушындый әйберләрдә теге менә бу тапшыруда да даими катнаша адвокат Зөбәйдә Яхинаның бик яратып, бик зарланып әйтә торган сүзе бар. Кеше үзен үзе алдарга юл куя. Ул менә юристлар белән сөйләшергә, адвокатлар белән сөйләшергә кыенсына. Ниндидер могҗиза китеп, соң бушлай сыр, ул кайда икәнен без барыбыз да беләбез. Ул капкында гына була. Шуңа күрә күктән акча яумый. Алданмаса кирәк. Һәм кеше һәр алданучының проблемасы аның үзендә генә. Ничек инде менә шундый очраклар бар. Хәтта үзегезнең менә сезнең очрашканыгыз булдымы әлеге? Булды, булды. Менә минем әнием мәрхүм бер вакыт җиңү 55 еллыгына җиңү көне белән котлап чыкканнар әниемне, аферистлар. Менә 2000-лек менә шушы әйбер, ул шундый кыйммәттер, 2000 әне бирәсе, менә моның кадәр әйбер әнием кайтсам сөенеп утыра иде. Моның кадәр әйбер куяннар, ул әйберләрнең берсе дә эшкә яраксыз. Аларның менә теге ниндидер калайдан әсәрләрдән ясалган әйберләр әнием шатланып утыра. Менә алар бит менә шуларны гипнозлаган кебек алдылар. Анда теләсә кем эшли алмый, ул аферистлар, бу аферист булу өчен дә бик зур талант кирәк, артист булырга кирәк. Аннан соң менә үземнең менә узган ел бер танышым, бик күренекле, билгеле кеше, популяр кеше, ике атнага гына дип миннән зур күләмдә акча алып чыгып китте. Ничек инде аңа бирмисең? Бүген дә аның яртысына төленгән килеш ул кеше юк хәзер күренмәгән. Тапшырудан соң бәлки әле алып килер кеше белән борчылмагыз. Инләр менә бер яктан караганда менә без әле беренче чиратта сөйлибез интернет аша һәм социаль челтәрләр һәм телефон аша алдаулар турында имә. Безнең канунни нигезләр моңа әзер түгелме? Ни өчен әлегә кадәр бу кешеләр орта бара? Менә аңлата китерә кирәк. Венера, шуннан да проблема бу кешеләрдә генә түгел. Шуннан да. Безнең Россия дәүләтен карасак, безгә 25 еллыгына біздің құқықлар яңы форматқа көштік біз. Хәм енді кішілер шыннан да мұна шыл правосознание дегенде, правовай культура дегенде, ол кішілердің бік жди, бік оз, олардың тағында азырақ. Ештердің біздің әйе біз юрфатларына ұқыдық, біз аңылы, біз біләбіз. Хәм енді мұнда аңлатыра керек, мұна кішілердің правовай культурасын көтерген не ішін? Шынки көмесіше машинниклар неші келе? Мұна әбейлер тұрындатып кеттілері ме? Мұна ғайы тұқтатқан де ақша бірек теш. Оның бірінші ойы, нен де ақша бірек теш? Бұйт коррупция.
Вы принесите, а на турне вы дорогие тиш. Мне на правовая культура, что не дорогие тиш, наоборот, полиция шел тратит, это тиш. Мне меня окшасыры лармандады. Меня вымогатель коррупционной взятки. Меня что не дорог, еще рак табуса, но не алдаулар был мой. Я не знаю, кишлерин, мне шел. Узынын кунгулем дрыс был рогатый, шуай бет, нищен сына тип тұрғанда, кім дырокша бергетый, шуай бет. Бетте, шуан көре, біздің мене иштимағи палатына да біз ішін алып барабыз, ассоциация юристов да алып барабыз, районарға шағабыз, аңлатабыз, мене хуқларыз бар, сіз хуқларызны, олар сізнеке, сіз олар біле, мене барға сутқа мережа кетірген мүмкін, сіз прокуратураға мережа кетірген мүмкін, шынки, шыннан да, ауларда, районарда, кишлер курка алар. Прокуратурага береге, алардан акча сырыларды, вот айок, меня бит улбанистка или мен туғандарым да барашак. Тағында, мне шындырак ишраклар, кіші курка, мне шыннанда, мне бу проблема. Но кубы ишракта бит али ердем итрге деп сырылар, шыннанда, мне узыне нерседер оларга деп кіне тугіл, ердем керек деп сырылар. Бізні бүтінді халық шынды, ердем шел халық, има біз хару вақытта ердемге әзір. Мне койан тик шырып була, кімге мрежаға дитрге керек, бар ма бізді шынды органар бәлке бардыр, Рафил әфенді, койда мұны тик шырыге була? Ну, мы на бедненько ну, бренчи полиция шалтратора кирягин, вот я не верю. Но ведь без улямы без тихшеру турнда, без ули без ничего ахчан тизерек бирге и ничего ахчана оларга узинга кайса андалдар бирне. Или ничего узингун туганына полициядан чыгарырга бирне. Вот я не верю турнда улаган жок бирне мандан, ничего тихшерге. Шу курсларын бар сурап карегары мандан, ничего тип звайнтерге була. Эр бит мандан без караклык. Ну, она трешетер, хораклык тетер, бу мошенничество, хораклык. Эрбит бар, контактный хораклык бар, мне контакт как релер, крелер, мне без гастик шрек келдек, без мне социал министерства келдек, мне без мне билеб, эби бит, ускол бра шагар билеб бар ахшану. Мне сунда бит, звонит тик шрек, вот схай келдек, документы гас бар мысыз. Мне турнда сляшу, без на рекламу дансан давам итер без. Татарстан Яңа ғасыр каналында тояну нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Гүлгін әмнесін келіші бітмеді. Менің баштатығының башлайш келіші бітмеген едім. Мені еш кіші боларақ, мен ол бек деген анды ебірлерге берішмейм. Бек қаты текшірем, мені ерім дейдейін де, сен қаты текшіруші болып шыс қолған екен, елғыш ересін сен журналист болып дейіп. Но журналист да текшірушіге кіреді деп ойлым енді. Бек қаты ғана мені әлі әлді электрон почтыма келе Гилмановлар дейіп енді, Гилманова дейіп болсам да фамилием, Гилмановлар, сіз байыдығыз, сізнің бір туғаныңыз, мені өліп кетті деген, оқшаны қоя қолдырға білмейш, мені берді дейіп, әйдегі сіз мені паспорт данныйларыңызын жіберіңіз, мен сізге оқша берем дейіп. Мен оларға күліп кіне смайликлар жіберем. Шынада, бүкіл күлі қәл, нешік шушыңа? Ну, ауыр шетелден язалар. Татарстанда туғаны, ауыр қәлді қолып та туғаны ердем етмесін, башыма кіргенге көре, күлкі тұйыла. Әмі ләкен, мені үлкен бұғынлар, үлкен бұғын, бігірек ұшаны үшен бұла. Білесіз мі, мені көптен түгілгене бір районға барып қайттым, районында етмейм, бір бабай біле шыраштым. Бабайны өз балалар алдалаған. Ол мені аманат етіп әйтті, өзі үлгешкіне язманы шығарыға. Мені Құдай сәндікні берсе, бабайның аманетін өтеп болса ярар еді. Мені өз баласы бабайдан 400 мен ақша алған. Бабай еткен тұқтәлі деген, расписқы яз деген, расписқы сұрап отырасы мұнда деген де бабайны түртіп, еғап, шығып кеткен. Әсіңіннан нәқе бабай жылы-жылы сүйледі меға. 2 сағатлік диктофонда язмасы бар. Бабайны шушақшаны... Я хокуки яктан мене узбола. Бутинде бу бутинде мене рафле бу жинеет бутинде бу полиция габарга. Полиция габарга бетереге бу жинеет. Бабай полиция габару лагату го бабай баларна минем бу хакта билгенне билдирт мескада куша бабай курка биткен. Блесман ингайжа бе шол кызайткен нинди окша мисинен бир нинди окша алмадым диген. Мене шундай ниде бар мене минем уйлауым ша бу илкен бу онда нодан кишлер тугул бит. У биз бутинде бутинде бизде олага ясы бар. Шаналар алар ийме. Мадам деп дүрүстө тугул кайсын надан. Шаналар алар. Кишинин иманынан тұрайды, шынан да өз баласының шул дәрежеде отасын алдарлы кишлер екен. Бәлки бүгін ишетіп, бәлки тапшырубызны карап, аңларына килерлер. Мене тағы венер бір фикрім бар. Кишлер не үшін башқа кишлерге шана? Үлкен буын кишлерінің аларның сирин сүйлер кишлері қолмады. Өз бағаларына шанмағанға көре алар, нендейдір машинникка оқша бере. Мені менің мәрхум әбейім бар еді, ол бір қойшында оқша жимады. Біз тігі үлкен кіші үліктен өк өлімтікке деп оқша жиған дейіп, үйренәбіз бетіне. Әбей менің анды болмады, ол қар вақыт бағаларым бар,
жер үстінде қолмам әлі, жерлерлер әлі дие тұрғаны, хәм бір қошында оқша тұтмады. Оны-оны баласына да бітін кішіге оқшасын тұратып ұтырды. Ебіз әбін Аллаға шықыр, матуриттіріп ұзаттық. Әміне башқа әбілер алар, қоман оқша жиялар. Қой вақыт мен ғажепленем де, миллионлар ұттыралар бейді. Шынан да, үлкен ештегі опалар, обайлар білен, бабайлар білен бейлі мұнды ситуациялар көп. 78% жинаетлер зұр шәғірлерге тұры келекен. Қозанда мұнда 46 бүтін 13%, 1769 тұры келе. Яршалыда 15 бүтін 2%, Әлмәтті 9 бүтін 8, Түбенкамыда 6 бүтін 8%. Ауылларда, районларда, шушы бәлеге юлыққан кішілер, қоя барыға тиешілер, Әлфия ханым? Хәр ауылда... Барма, бәлке қойнар телефон бардыр, бұна қойда шолтыратырға бұла. Хәр ауылда өзінің ұшастық полициясы бар. Олар енді қолық білен енеші. Ең бірінші, үлкен ештегі кіші, олар район жерлігіне барып, ері алмай бетінде өзілерінің ұшастық полициясы қызметкерін әмірі жағат еті алар. Шулай ғымыр-ғымырға келе тұрған 02 телефоны, әлігі телефонға жолтыратып, өзінің білесі тұрында, өзінің олдаулар тұрында қабәді еті алар. Ауыл кішісі олдан медал венері. Ауылда нешіктір мені мен көзетуім ше, қазір ауыл кішісі ұя ұрақ. Ауылда бірсін-бірсін біләлі. Бірсін-бірсін біләлі. Шәхірді өткәр өзінің күршілерінде білмейлер көбісінше. Ауылда бітінсін бір-бірсі біләлі. Неше қолда алысын аралар? Әлке кішілеріне анды ұшанышлықлы болса, мүшенешкіларға ел көрсет атырған болса, ол бірінші симптом болырға мүмкін старческі сылбауы меделер. Қатырлар біте, критикалары әзәйе башылый, кіші бітін проблемаларына жиып, қойып, логикасын шығара алмай. Шының үшін, анды кіші туғаннары таба башыласалар аңарда, шынды мәғлімәтлер, шынды қатларға жауап бере, тағын нәрсе болса да, шыл шақты алдына қорап, бәлкі табипларға көрсетірге керек. Бірінші симптомлары боларға мүмкін, тегі старческі сылбауы мегілер. Құрметлі қонақлар, мұны әлігі проблема, шыршы интернет шілтері аша, телефон аша олданулар, ол бетінде технология өсе, технократия өсе, бетін әбір олға тауа бара, біз мұны бірнешікте тұқтатта алмай біз, әм шыршы қорақларының деп әйтегенде, оларың ұсталықлары да өсе, шылай бет, әнешік башқа елерде өзғият нендерек екен, сымының тұрында біз видеозмадан сөйлесіп біздер. Бізді Мобилни телефонлар аркалы акция алдау, яки акция орлаулар бик әз бар, ләкин дә бір анда бездә арасыра чыга. Ол да шул була кемләрдер, кемдер кешеләр берәү номерлардан сине ашалтырата. Син аны каршы алсаң, берничә сүз сөйләсәң, анардан зор хисап килә үзеңә түләргә. Ләкин алар да әле әзәйгән, яни бездә мондый проблемалар бик әз. Мене Денис әфенді Финляндияны айтып кетті, Финляндияда өзіретін әйелінер. Мене мұнда Венера айтып кеттіре керек, шыннан да технологиялар бұлша. Олар бенгі проблемтер, проблемы бізде, мене не ішін, мене ол сим-карталар саталар. Ол сим-картаны бенгі кінде паспортқа сатырат еш. Лекен, көбісше звонителер сим-карталар, мен білем полициялар әзілі, ол сим-карта әлі әкімге де реформит еткен, олардан шалтарады, оны тауып та болмай. Әмінер, әшін мұна бұл нәқші ол басығы, технология Финляндияда да өстей біт, оның ішлеп ол олардан да проблем бұл. Біз әзірек, мұна ортау қалауыз, но бүгінгі кінде мен білем законопроектлар бар, әмінде мәшіл сим-карталар, оларды сату бойынша, олар индивидуал болашақ. Әмінде, шынан да, мұна интернет қақар, біздің закон еравой, да, көбісі сөге бітінде, әтелер, мұна сіз бізде интернет бітіресіз, законларыны, өзіңіздің законларыңыз бен интернет бітіресіз, әшінан да біт, ол бейді, наоборот, мұна шындай алдаулар болмасын үшін, бітін информация, кем көен шалтыратқан, көен шыққан, көен интернетке шыққан, шыны бейді, шыл информация аша, полиция қызмет керлері, аны табарға мүмкін, әмінде олар әзейешек. Еш табыламысың, Әлфия ханым? Көбісі біт аларының қойадыр башқа иғырақ жерлерді ешілер дейлер, бік ешілер де олда бұтыралар деп айталар. Шынан да, мұнда олда ұшырақлары білен бәйлі жинетлер әзірек ашала. Шынки телефон аша олданған олда ұшы жинетшілер, олар нәк республикада төгіл, мен әсіңгі, мысалына кетіріп кетем, 16 январ айындағына ашылған жинет, ол енді телефон аша пенсионный фонд қызметкері болып, татарстандыларының 21
топкыр олдаган 21 ушрак тиркелген. Элеги жинаят ошылды, ама ул инде хазиргы вакытта бу 22 яшлык кыз бала. 22 яшлык кыз бала биздин полиция кызматкерлери элеги жинаятчыны Мәскәү өлкәсе Подольск шәһәреннән тотып алып кайттылар. Һәм хазиргы вакытта ул Чистай шәһәрендә тикшерү изоляторында һәм тикшерү эш алып барыла. Чөнки ул инде Татарстан халкын гына түгел, башка өлкә, башка республика халкын да алдау очраклары мөмкин булырга, мөмкин, шуңа күрә менә тикшерү дәвам итә. Менә безнең бүген тамашачыларыбызга тапшыру файдалы булсын өчен бераз алгоритм аңлатып китергә иде. Телефон, интернет аша алданмасы өчен нишләргә кирәк? Нәрсәләрне кармагына эләкмәс өчен. Менә соңгы вакытта телефон мошенниклыгының иң беренче чырагы интернет белән бәйле. Чөнки соңгы вакытта кеше интернет аша сатып алу белән шөгыльләнә. Бу инде безнең түләүсез интернет сайтлар. Кеше, мәсәлән, шушы әйберемне сатам дип игълан элүгә үк 5-6 минуттан аңарга звонок керә. Һәм әйберне карап та тормыйча товарны алам, мин сезгә акча да күчерәм дип хәбәр итә. Кеше инде тиз арада үзенең әйберен урнаштыруына сөенеп, әлеге мошенникларның бөтен әйткән сүзләренә ышанып, аларның әйткән сүзләрен үтей. Бу инде иң беренче мошенниклар бу вакытта мобильный банк аша, банк карточкасының бөтен реквизитларын да белә. Бу хәтта кодларында, кешегә әйтергә ярамаган кодларында кеше бер нәрсә дә карамыйча, аларның бөтен мәгълүматны бирә һәм инде үзләренең банк картасында җыелган күп суммадагы акчаларыннан да колакка. Менә Илләр, нинди информацияны без беркайчан да бирергә тиеш түгелбез? Ну, әлбәттә, персональ информация, безнең паспортный информацияны беркайчан да бирергә тиеш түгел, чөнки без менә дәүләт органнарына биргәндә дә без язабыз документ согласие на обработку персональных данных. Персональные данные законы бар, һәм дә без ул данныйларны беркемгә дә бирергә тиеш түгел. Беренчесе. Икенчесе, бу финанс документлар, мәдрәсәтләр, карточкалар аларны беркайчан да бирмәскә, аларны югалтмаска, югалтсагыз банкка шунда ук шалтыратып заблокировать итәргә, акчагыз сезнең кала банкта, ләкин беркем дә ул акчаны беркайда күчерә алмаячак. Һәм дә менә син әйтеп киттең монда, ничегрәк эшләргә, нәрсә эшләргә, әлбәттә, ашыкмагыз, беркайчан да ашыкмагыз. Сезгә килделәр икән, предложение бар икән, әле миллионнар эш искән. Бер куада сезнең миллионыгыз бер көн эчендә бер куада китми. Сөйләшегез менә дөрес әйттеләр, күршеләрегез белән, балаларыгыз бар икән, балаларыгыз белән сөйләшегез. Менә шундыйрак шундый ситуация. Әлбәттә, сезгә миллион бирсәләр дә, сез налог түләргә тиеш 13%, аны бергә тиеш. Кешеләр уйлар, әле күбрәк булса, ул тәрәй булса 35%. Кешеләр уйлар, менә миллион мия бирләр, хәр, мин монда баям ди. Баймыйсың, барсында да, налога да бар, ни дә бар. Шуңа күрә, туганнарыгыз бар икән, сөйләшегез, балаларыгыз белән сөйләшегез. Әгәр дә инде белмисез икән, районда микән, сезнең сельский поселение главасы бар, участковыйлар бар, полиция шалтыратыгыз, белешегез. Ни өчен? Чөнки ул бит районда бер генә кешегә килмиләр алар. Алар күп-күп кешегә килер. Алар мәшәлә ничегәдә гастрольләр дип, гастрольләр бүтән шәһәрдән килеп, сетка белән алар бер районны, шуны обрабатыр, акчаны җыялар да китәләр. Алар бүтән юктай ул шәһәрдә. Шуңа күрә ашыкмаска китегез. Бездә бер мисал, без бу хакта язып чыктык. Хәтта менә без янган идек дип, менә шушылай акча эшләп, теләнеп йөрүчеләр дә бар авылдан авылга. Ауыл халкын кызандырып, менә шушындай очраклар да бар. Менә фикерне тагын дәвамына әйтим. Паспорт мәгълүматларын бер кайчан да, шәхси мәгълүматларын бер кайчан да телефоннан әйтергә ярамый. Банктан шалтыраталармы, каян гына шалтыратмасыннар, шәхси мәгълүматларын сорамыйлар. Һәр карта буенча шалтыратсалар да банктан, анда ниндидер пароль бар, ниндидер үзләренең теге сораулары бар, паспорт мәгълүматларын бер кайчан да сорамыйлар. Рафил әфәнде, менә гади халыкка, менә шушындый җинаятьчеләрнең кармагына эләкмәсдә нәрсә таянып нуктасы булырга тиеш? Менә иде үзең генә булсаң, беркемне кертмә. Шул ук полицияны да кертмә, пожалуйста. Потому что участковыйны белсәң, кертәсе. Үзең без белергә тиеш участок полицейский. Ә калганнарын кертергә ярамый. Игә керделәрме? Әле бит бар, алар арасында бар гипноз кешеләре бар. Виш салдырып, бүтән әйберне алып чыгалар. Кертмә. Аннары күрсәтегез документыгызны, ишек бераз ачылып күрсәтегез. Туктагыз әле, ничек сезнең эштәге телефон алмый, анда звонит имәле. Диспетчерга звонит имәле.
ишканалар сразу же, икі сұрау берсең. Көрсетігіз документтегінде диспетчерға звонит деймел десе, все, үш секундта бір кім жоқ. Мына халық ойларға керек, звонитерге керек. Менім үйде бір кім де жоқ, мен сізге ашпаймын. Бітті. Бүгінгі тапсырушымыз тамашашыларымызға да пайдалы болар деген тілекте саубуллашабыз. Сау болыңыз, ұяу болыңыз, сау болыңыз.